Хей, сәлем достар, сен бірге мен ұрлан қалам. Бүгін біз достар өте бір қорқынышты сайтқа кіретін боламыз. Достар, бұл видеоны до конца қарауларыңызды сұраймын, өйткені бұл видео қызықты болады, достар, қараңыздар. Так, ол сайтқа кіру үшін бізге take this lollipop деп жазу керек, в общем. Қазір Google-да мені жазды, мені осындай бір сайтқа біз қазір кіру керек біз. Көріп отырғаныңыздай, міне осындай ойын бізде Lollipop дейтін. Я, бұл ойынды әрбір адам ойнай алады, интернеттен просто Google-ға жазыңыздар. Take the Lollipop деп осы сайтқа кіріңіздер. Немесе мен ссылкасын описанияда қалдырам, кіріп ойнасаңыздар болады. Қазір достар, бірінші рет осы сайтқа кіріп жатырмын, бірінші рет қазір ойнайтын боламын. Маған бұл ойынды бір досым совет айтқан болатын, ойнашы деп. Аты оның Максим Фингл, рахмет саған. В общем, давайте, достар, кеттік. Так, бізге мұнда өзіміздің атымыз жазу керек. Мен әрине өзімнің атын жазам, Нұрлан қалам деп. Қа, біз, достар, веб-камерамызды қосатын боламыз. Және басқа бір адамдармен сөйлесетін боламыз. Ағылшын адамдармен, в общем, достар, кеттік ал. Так, көріп тұрғаныңызды бізге қазір веб-камерамызды таңдау керек өзіміздің. Давайте өзімізді веб-камерамызды қосайық. Маған қосу керек. Так, міне, достар, менің веб-камерам. Егер де қателеспесеңіздер, осы ода мен веб-камерам все болды. Так, достар. Болды ғой, да, барлығы жұмыс істейді. Так, все, болды. Қазір біз дейтін басқа адамдармен сөйлесетін боламыз. Все, кірдік қой, да, так. Так, так, бір... О, я, мында тағы бір қыз тұр. Так, София дейді. Hi. Hello, hello. Сэм, дейді, Сэм. Hey. Hello, guys. Can you hear me? You can hear me. Естисің ба дейді бізге? I can hear you, I can't. Yes, hello. Давайте жаз жаз сөйлесейік олармен. Окей. Так. Жақсы. Нұрлан қалам, тойы. А, біздің дауысымызды естіп тұрған жоқ, прикинь. Так, как қалай жағдай тұр? Хорошо. Так, көрейік ал, достар, бұл қорқынышты болу керек қазір. Ема, не істеп жатыр, но? Чё... Oh, так, свет сөніп қалды. Чё за қорқынышты дыбыстар шығып жатыр? Арт... Артта біреу келатыр, достар. Қараңыздар. Something moving behind you. Сен артында біреу қозғалып тұр дейді. Чё за фигня, достар? Чё за фигня? А, сибит, Сэм. А, Сэм, фейк, ты. А, фейк, сяхт, курм, битит. Окей, ах, Сэм. Достар, мен кішкене ағылшын тілін білем, сол себепті сіздерге аударып отыра аламын, не деп атқан. Давай, леди, нет, стик. Оу, ұсырап мен мүшкімді араңыздар. Чё за... Чё за кукытты мүшкім, достар? Көріністер ме бана? Достар... Йоу, майо... Так... Сэм, Сэм... Давай, давай, Сэм, достар... Сэм, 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 кас Сэм улет сяк, достар. Походу, Сэм улет сяк. Достар, вообще не уватыр, дымсын атқан жоқпын. Чё за фигня, достар? Не уватыр. Сэм, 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 ну и не беру келген сяк, достар. Беру вон есігін соғатыр. Чё за фигня? Чё за фигня? Так, қыз, екеуміз қалдық, София. Екеуміз қалдық, так, сен өлтіре ма енді? Чё за фигня? Достар, мен... О, достар! Достар, на қызға қараңыздар, ё-майо, достар! Так... О, май гад, достар! Қызға қараңыздар, достар! Ё-майо, просто пипец, достар, ну...
Қорқынышты екен, түрін қараңыздыр. Хух! Так, ну, түрі өзгеріп атыр. What the fuck, достар? Йо-майо, достар, бұл жігіт бұл шықты ма не? Бақырама бізге. Қа, скример бат, достар. Явны скрим. Біліп едім. Так, мен комп... Ух ты, қараңыздыр, мен компьютер... Қаяқта тұратынды білет. Атырау дейді. Да, ну, достар, мен қаяқта тұратынды бәрін біліп алды, ну. Мен компьютерімді, достар, бұзып атыр, ну. Окей, так. Connecting. Так, басқа адамдарға кірдің ба, не өкпіт, да? Достар, әйші едім түсіні атқан жоқ, мені оғатқан. Так. Йома... Ема, достар, ё-майо. Достар, базар жоқ болды да бұл кәдімгі. Достар, короче, ссылкасын описанияда қалдырдым, ойнасаңыздар болады. Қызықты болды жалпы. Ё-майо, мынандай ойынды бірінші рет көріп тұрмын, достар. Кәдімгі, нағараңыздар, мен артымда еще біреулер тұр, нағараңыздар. Мына видеоға түсіріп алған, өзі сайттың өзі. Базар жоқ, достар, яғни лайк. Достар, бұл видеоға лайк басып кеттіңіздер, бұл лайққа тұрарлық деп ойлаймын. Қалай, достар, сіздерге ұнады ма бұл ойын? Маған ұнады, достар. Бұл видео қызықты болды, шын айтсам. В общем, достар, лайк, арнаға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге онырланған қалам. Келесі кездескенше, осындай ойындар, егер де, достар, тауып атсаңыздар, маған жіберіңіздер комментарияға, мен ойнауға тырысамын. Ал давайте, достар, және де Макс Финглға рахмет бұл идеяға. В общем, давайте, достар, келесі кездескенше, сау болыңыздар.